wa ka ke bua le wena ka jeno kgaitsedi ya ka ke bua le wena ka jeno a ko tšhintšhe ka tsela yeo tsamaisang lelapa la hao ka teng a ko tšhintšhe mme ka tsela yeo tshwereng molekane wa hao ka teng molekane wa hao ha monate molekane wa hao o ya kula molekane wa hao ha ana phumulo ke ka tsela yeo leng ka yona ka tsela yeo leng ka yona ha una tebogo ha una tanki hloka tanki o hloka tebogo ha una le bona boikokobetso mane motho yo phelang le yena ebile e re ke etse mohlala mohlomongwe o nka jwalo e le hore o nka o ena le bana kapa ngwana empa o ntse o sa hlomphe o sena tebogo o etsa le hore bana ba hao ba telle motho enwa ha o mmone ka letho ha o mmone ka letho lerato la hao a se lona o motho enwa a se lona lerato leo o nanang hore mo fa lona wa mo qeta o qeta monnena wa hao o qeta molekanenwa wa hao o mo qeta o mo qeta le ka leleme o mo qeta le ka dipuo o mo qeta le ka o tseba haholo o mo qeta o clever wa bona ha so le clever le bophelong ba hao ba lenyalo ha ona ntho e lokang wa tswa re go jwetse molekane wa hona jwale wa itsola o ra ke tsebe ke ntse ke mo isa kayo ha ke tsebe bona o nkudisa jwa ha ke kgone ho phumula nako ngwa ke fumane boroko ebile ke maqeba ka pelong o tla molekane wa hao hoseng hona o bina pina efeng e binwang ke kabakaba Tsho kabakaba mshimane man o re ke tswa maqiba monna enwa o re ke maqiba ke a fumana letsatsi le letsatsi o tla ha bina ka morena o re maqiba la hae le theola madi le metsi la motho enwa wa hao la molekane wa hao le qiba lona le bopa mahlwile pelong mona bathong lelapa ke lelapa ka mosadi botle ba lelapa le bokhabane ba lelapa ke ka baka la matsoa mosadi ya ratang lelapa la hae mosadi ya hlomphang lelapa la hae mosadi ya tsebang hore lelapa la hae le tshwarwa jwang mosadi ya tsebang hore monna o tshwarwa jwang monna o ya hlontshwa wena wa tswara monna ke ntho bonnolonyana monna ke ntho e bonnolonyana tsela e monate tsela e bonolo tsela e tletseng bonolo bo leng bonolo ba bonolo le tsela e batlehang ha o le mme etsa hore monna wa hao a be bonolo o mo utlwisise o mo tshware ka tsela e etsang hore ha fihla pela hao ngwana motho monna ke motho ya bonolo monna o bona ntho e kgolo e lebalwang ke batho ke ho tlhompho ke ntho e kgolwane wa bona ke bui ka dinako mo mamedi ke le thuso motaung ke le tjena o ka kgetha ho senthate o senthate o ka nna kgetha hore nna thuso ha ke morati mono ke kgetho ya hao o iketsetsa yona empa o ke wa kgetha tlhompho la o senthate ntlhomphe man motho la o so sa mutlisisi ka tlong ka moo o so bona hore jwalo batla o tsamatsela tsa hao mme wa ka mo hlomphe wa bona tlhompho e tshwana le pin number hobane o keke wa khona hore o ntshe tšhelete mane ATM-ong o sa kenya pin number e ya batle tlhompho yona o keke wa kgetha hore motho ena ya mo hlompha kapa o mo hlomphe you cannot choose hlompha motho
ka jeno re na le bana ba sa hlompheng ka baka la malapa a hlolehang hore a be le tlhompho a itlhomphe ka bona. Mme wa ka ko ntumelle ka jeno ke bue le wena. Monna e mong le mong o batla mosadi ya mo hlomphang. Monna e mong le mong o batla mosadi ya na leng boikokobetso, ya tsebang le ho bua, ya tsebang le ho bua, ya sa lahleleng fela jwalo ka Paula ha e tsamaya qhala mashala, jwalo ka Paula ha e tsamaya qhala mashala e be e tshetse batho. Batle nthweno wa tseba, monna ha o mo fa tlhompho, o kile wa bona pompong ena e ileng ya tswakwa ka mafura, la o e momona ha monate, e thella fela, e rella fela ka molomong ka mona. Monna ha o mo hlompha, o tseba tsela ya o mo tshwara, o mo utlwisisa, o motho motle o tshwana le lebejana le kopantsweng le mafura. Ke bua ka ice cream. O ka tsamaya fela o ntso e re fela, o ka tsamaya fela ntso wa tswa o leka fela hodima ice cream ena. Na o kile wa bona ice cream e reng ha o e rekile o itse go bona mpheng yona ka cone o e ja jwang ice cream eo? Mpolelle ice cream ya cone o e ja jwang? O kile wa bona ngwana ha o na le ngwana se nomponomphonyana se setlenyana tsena ha o mo reketse ice cream ya cone, o kile wa bona o ile ka ha monate jwang ka le menyana le lenyane le shame bathong mane. O tla bona ho leka ice cream o di tsile yana ka koloi o tsama le ha ha mo sheba ngwaneno monna o jwalo le yena o tshwara bathong. O king ha o tella kore o dutse le ngwaneno wa motho molekaneno wa hao ka mo mo tellang ka teng ha o mo fe tlhompho. Hobaneng ha o mo tella man? Why hobaneng ha o mo tella? Ha o tlameha o tella motho o dulang le yena ha dintho di le thata ba tla batho ba ka le thusang. Nthwena e fetela baneng ena, e fetela baneng. Ha ona re motho a ka o nyala wa nana ka wena o mo etsetsa favor, ha o dumetse o ra o nyala, ha o mo etsetse favor, ha o mo etsetse favor. Le kopantswe ke lerato, le kopantswe ke lerato. Hai wa mo hlompha monna hao. Ke na le 41 years, o na le o tshwara 47 this year. O etsa le motse 19 le yena. Ka sonta ha re Tloela o mamela radio mme wa ka, kwala radio o bue le nna. Ke kopa ebile mme wa ka malenteng ebe o le hore o mmanetse. Ke tla ke le Kroonstad but ka bodulo ke dula Hartbeespoort. O hlompha monna ha? Ke mo hlompha ka pele ya ka kaofela. Ke motho a leng fatshe, motho a rutehileng, a hlomphang batho. Jwale le nna ntse ke etsang ke a mo hlompha. Satsile ke hopola during the week ke ne ke apere something be ke botsa ngwana ko hae ke re e re ke lo botsa ntate pele hore na nka ya strateng ke apere so. Ngwana ko hae ngwana ko hae, you are so fortunate because of bona o hlompha monna hao jwang. Ka re matshediso nka tsamaye ka tlung ke sa botsa monna ka pele hore na papa ho lokile ke bana ke mmitsa papa ho lokile hore na ke tswe ka mo ntlung ke mollo ke apere ka tsela eo ke ya apereng. No apere jwang tsatsi leo? No shotisitse. Ke ne ke apere because of ke exercise hona jona ntate thuso so ke lose the weight so ke apere like ne ke apere buruko jean ka twaka. Ke a utlwa. So so ne a ke re normally nna ke kwahela nna so ke mmotsa pele ke re papa ne ke botsisa hore na nka tsamaya ke le tsona na ke ha ampha go ahead ya hore ho lokile ka na tsamaya like ha o hobe ngwana ko hae mathisa le taba le mama le tsenteng a ngwana ko hae you are so fortunate empa ke le ka ga ngwana ko hae ka wa tsaba ke ngwana ko hae ba re family e ratelang kaofela will always stay together because nalenta te ka montlung ke make sure hore whatever that we do because of all the challenges mo le fatseng ke ra ya 19 years e ke
ke kopa tshwarelo a re wa mo hlompha jwale ne ke tlo mmotsa hore na ha mo hlompha o ile o bona eng hlompha o hlomphe motho wa hao ska tlisa botlefete mono lapeng leno le letjha leno ska tlisa botlefete man ha ile hore hona jwale o bona ho sena monate lapeng la hao kena ka mane ka nthong ba re ke changing room a ko kene ka mane ka dressing room kena ntate o lla ka tlhompho tlhompho yona go bona ke modimo ke re modimo ba go sebedisa modimo o mo tsile mowa modimo ya go bontsha ka leboga re nna re nna ke tswana re ba sentse ka nna mara tlhompho ntate tlhompho wa tlamsadi ya o tlhompha ke ba tlamsadi ya tlhompang ka tla motshadi o tsena mo change room o tsena mo change room a ipakanye ka leboga ntate shame mamedi o utlwa pelo ya ntate o alla ntate nwa ka pelong tlhompho motho ka etsa hore mo mamedi e re ke bua nthwena ke sa bapale moshana motale tla santswe laka ntho ka di etsa wa jwale mo motho eno a ke moratisisi empa hona le ntho o tlamileng o etse mo hlomphe ke tlo ya ntate Maina ai banna balla o tlo mme a puileng a rena monna ka ke a mo hlompha a re ke be ke mmotsa hore na ntate ke apere hantle na ke a kgola jini ne itse somnganga itse somtlinya itse somtsopurela itse potsotso a re ke o ntate ke lo botsa pele hore banna se ke ka tloa ka bontsha difenstere ka bontsha mamati ya ba ntate Thuso nna re a nyatsana ke phela ka dikeledi ke phela ka dikgapa ha o ya tlameha hore ha re etsa tjena motho e motlem wa tseba hore setjhaba ke setjhaba ka malapa ha o sena malapa ha ona setjhaba ha o sena malapa ha ona setjhaba ke setjhaba ka malapa motho e motle ntshwarele pinena ne e kwetse taba tsaka setjhaba ke setjhaba ka malapa go keka e ba teng setjhaba malapa a se hantle khotso o tswile ka tlung ke a lwana asisa ekhona mo mamedi bomme ha o lokisweng dintho man le tsore ke ka o rena le setjhaba setse le bana ba tjena ba o rena le mbona ba lwanang fela ba roakanang fela ba shapanang le dikolong mathata ka malapeng man tlhomphano mme hlompha a tswa banna ba lla tjena ne ka hlwela lenaneo lena ntate Thuso nna ke na le o ngotse mona WhatsAppong a re wa ka hana tlhompho o a rwakana ke tshwere mathata ha kenwe ha ke tsubi wa ka mosadi o tawa pap o ngotse jwalo ntate mona WhatsApp a re o tawa pap nna ha kenwe ha ke tsubi tlhapa ya hae sho